Добрый вечер, дорогие друзья! Я приветствую вас в этом зале на концерте «Мир тебе, родная земля» с участием муниципальных творческих объединений «Звонница» и «Ашад». Эти объединения созданы для сохранения и развития культурных традиций наших предков. И, кстати, этот год юбилейный для обоих объединений. Звоннице исполняется 10 лет, а Ашад в этом году будет праздновать 5-летие со дня основания.
среди многообразия творческих коллективов города Майкопа свое достойное место нашло муниципальное творческое объединение «Ашат», которое было создано 5 лет назад. Возглавила его заслуженная артистка Адыгеи, заслуженный деятель искусств Чеченской Республики Виктория Едиджи. В его состав вошли ансамбли адыгского танца «Синдика» и «Ашат», руководитель Виктория Едиджи, ансамбль адыгских народных инструментов «Багауч», руководитель Рустам Шиуджен. Вы видите ребят на сцене. Народный фольклорно-этнографический ансамбль «Ащемез», руководитель, заслуженный работник культуры Республики Адыгея Асиет Басте и солистка Зара Цышева. Молодой коллектив уже добился больших творческих успехов. Артисты Ашада неоднократно становились победителями международных и всероссийских конкурсов и фестивалей хореографического и вокального искусства. Сейчас я с удовольствием приглашаю на сцену творческое объединение «Ашат».
وسماماتا واوي وي وسماماتا واوي وي وسماماتا واوي وي وسماماتا ويدنا نابا وش وقت فتراك ويمزج صعب وش ورق التراك جيش مجاحة وش سفر قوش خاصة مفيجة وش سراب سب وغاج حاجة قد فتح رمش أكو قوش شفرة سرب صنع وش تعرف في غاز عروق فكية وش فرق قوش عشرفة وسنة وش سدري قدس واوي وي وسماماتا واوي وي وسماماتا واوي وي وسماماتا واوي وي وسماماتا يا ناري مجاكي يا قوم سدري سدام اللي جاو وش تشيلني دمس حالي غرفة عاجة وش شرا وميتكم سما جاب لعقا وما جد يمشيكم يجي تسوكو يمشي كري راو غوش عشي أنا تاقو كرنا بري قرش راشي شوانا كما وقنو الخوي راشي جنوشو كري قصفا نديش يسوري شفاوش نبو أتريغا غوما ما تشفاوش حاجة فرق فلاقو كما شجر بشاوش حالات سخو جاكو كريش ونحطو شفاوش ماما شفا غدا زرا شوار شفاوش ماما تحاجة شيكوشا سيدا شف الناس شواشي بقاع كري راس الربتساج واوي وي وسماماتا واوي وي وسماماتا واوي وي وسماماتا واوي وي وسماماتا
наверное, знаете, что сегодня отмечается Международный день друзей. И, конечно, в этот замечательный праздник мы не могли не пригласить на наш концерт прекрасный коллектив, который много лет дружит и сотрудничает с творческим объединением «Звонница». Я с большим удовольствием представляю вам лауреата всероссийского конкурса ансамбль русских народных инструментов «Отрада». Руководитель, заслуженный артист Республики Адыгея, лауреат Государственной премии Республики Адыгея Григорий Михайлов. Хочу добавить, что и Ашад уже имеет опыт работы с Отрадой, и мы уверены, что совместная творческая деятельность еще не раз порадует и удивит зрителей. Итак, ансамбль русских народных инструментов «Отрада». Ансамбль русских народных инструментов «Отрада». Дорогие друзья, сейчас мы предлагаем вашему вниманию уникальный номер. Ким Тлицерук. Концертная пьеса «Зафак». Обработка Григория Михайлова.
исполняют ансамбль русских народных инструментов «Отрада» и ансамбль адыгских народных инструментов «Багауч» творческого объединения «Ашад». شجعت سيكم يكتري بزنب مكوان سيكم يكتري هات كسوتان نفتي تميتا وجسان جنقر قافاوي قافاوي شالب لنا رقافة صوصر قافة ساقز دوفة شالب لنا روي ساقز دوفة شالب لنا روي صوصر قسيطة قافة تخرج دنيا
وسيدني سوسر قسينا سوسر قسيقا قافا قافا تخش دنيا قافا قافا وسيدني واجه جاكور وابشه جان سيكم يهري بذنب مكوان سيكم يهري خد قسمتان نفت سيتم يداوى جسان جاكور قافا وي قافا قافا وي شالب لعنى رقافة سوسر قافا ساقز دافة شالب لعنى روين ساقز دافة شالب لعنى روين سوسر قسنا قافا قافا تخرج دنيا قافا قافا وسيدني سوسر قسنا سوسر قسيقا قافا قافا تخرج دنيا قافا قافا وسيدني قسينا سوسر قسيقا قافا قافا تخرج دنيا قافا قافا وسيدني سوسر قسينا سوسر قسيقا قافا قافا تخرج دنيا قافا قافا وسيدني
شحي جاي راي راي وقص وشعشاي راي راي وقرش الشفة ماري قصفة وشيقو شي جوق شي بغجاغو وسمك وشواشو قفة موساجو وزحر رقو بشينا وعندك بشينا هاي راي راي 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 شحي جاي راي راي وقص وشعشاي راي راي وقرش الشفة ماري قصفة وشيقو شي جوق شي بغجاغو وسمك وشواشو قفة موزاجو وزحر رقو قدشت بشينا راي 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 زهر خستام ياي راي راي زهر فهمي هاري سيقو كتشا سوا وزفسكو سوتدو فجلتا سيخوف وسشارة ويبشينا تتشا بشينا وعندك بشينا هاي راي راي بشينا وعندك بشينا هاي راي راي بشينا وعندك بشينا هاي راي راي بشينا وعندك بشينا هاي راي راي
Концертную программу подготовили и провели художественные руководители проекта Дмитрий Гордиенко и Виктория Едиджи. Музыкальный руководитель Григорий Михайлов. Автор сценария и ведущая заслуженная артистка Республики Адыгея Фаина Афашагова. От имени всех участников сегодняшнего концерта мы еще раз поздравляем вас с наступающим праздником, Днем России, и желаем вам мира, добра и благополучия. До свидания, дорогие друзья. До новых встреч!